Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg, cov niam tsev, cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no nyob rau ntawm kuv no ces ntuj los los nag kawg li na. Ntuj los los nag tab sis tam sim no ces ib nyuag tu zog lawm yom. Yuav los mus ua ib qho tshais noj na, es nej sawv daws los nrog kuv ua thiab ho los saib kuv ua yom. Es peb sawv daws mus ua tshais noj ua ke os. Tam sim no ces los hau taub tsuag na, ntawm no yog kua taub hau taub yom, taub daj na. Tab tom los hau li no. Tag kis no ces tsis paub yuav ua dab tsi noj li, ntuj los los nag tsis paub yuav noj dab tsi li na. Kuv tseem kom kuv ob tug ntxhais mus yuav zaub lawm yom, ces hau taub ua ntej xwb. Ntawm no, no ces yog cov zaub nag hmo lawm xwb yom. Zaub nag hmo lawm xwb ces hau taub xwb na. Cia seb kuv ob tug ntxhais mus taj laj los yuav dab tsi los peb ua tshais na. Es nyob rau, yuav yog nroog kuj ho tsis yog, kuj yog npab noj kom mus nrhiav tau zaub los noj kuj ho tsis yog thiab, ces yuav noj los kuj yog yuav xwb na, ces seb nkawd mus yuav tau dab tsi los peb noj na. Tseem hau taub ua ntej xwb yom. Neb yuav lab tsi me ntxhais? Ces peb yuav los ua cov zaub no noj no na. Peb ua cov twg os? Ua cov zaub ntsuab me ntxhais, ib chim mam li ua cov zaub dawb dawb no. Noj cov zaub ntsuab ua ntej. Puas yog zaub paj? Zaub paj nplog yom. Ob pob thiaj txaus noj. Peb coob coob tas zog na, peb tsev neeg coob coob ces yuav tsum yog ob pob zaub thiaj li txaus noj na, rau qhov lawv ua tej pob me me xwb thiab yom. Peb tsev neeg los kuj coob coob thiab ces yuav tsum tau ob pob na. Ob tug ntxhais yog ob tug tim no na, kuv ob tug lam yom. Ob tug lam na, ces peb yuav los ua tshais noj, peb ces nyob ua dog ua dig li no xwb na. Saib peb cov mov na, peb cov mov ces zoo li no yom. Kuv cov taub npau npau. Nkawd ob leeg ua tshais noj na, ob leeg ces sib pab ces tib pliag xwb twb tau noj lawm yom. Peb caum ua tsheb los nkaij, peb pais caum ua tsheb, peb pais no peb rov qab les los noj sab tid. Cov taub tej zaum siav muab tua. Tej zaum laib. Ok, rau laib mov lawm na, los peb noj na. Hau muab cov zaub no hau yom, thiab noj zaub tsuag li no xwb na. Ces tau lawm ces nej los peb sawv daws noj ua ke na, los noj ua ke thiab los saib peb noj thiab ho los nrog peb noj na. Peb lub neej ces yog nyob hauv nroog kuj ho tsis yog hauv nroog thiab, yog yog pem toj siab kom yuav mus de tau zaub noj tej ho tsis yog li ntawd thiab ces txawm zoo li no xwb los, los peb noj ua ke na. Ces peb sawv daws los lawm ces los peb sawv daws noj ua ke na. No yog kua taub tsuag yom, no yog tais kuv rau, nim no nam tas rau piam thaj rau na. Peb ces peb ib txwm ua tias piam thaj no yom. Qab tiag tiag na. Cov taub no yog taub Hmoob yom, maj mas qab thiab muag tiag tiag li na. Ces tom no yog ob tug ntxhais na, tom no yog tus tub. Peb sawv daws noj na. Cov mov no yog cov mov nag hmo lawm xwb ces txias txias lawm yom. No ne. Cov mov no zoo li no tab sis qab kawg li os, cov mov no mov toj siab na. Tam sim no ces twb noj tag li no lawm na, ib txhia lawv twb tsau tag lawm yom, ces no yees yees li no rau hauv no peb tau saib xwb. Peb ces nyob hauv tiaj nrag no ces tsis muaj, nim no kuj ho tsis yog nyob hauv nroog thiab kuj ho tsis yog nyob rau pem toj siab kom koj ho tau kev mus nrhiav zaub noj thiab kom koj ho cog tau thiab. Nyob rau hauv no ces kuj yuav yog nroog kuj ho tsis yog, yuav yog toj siab kuj ho tsis yog thiab, ces nyob tau niag khuam ntaj khuam ntus xwb ces noj zaub mov phem phem li no xwb na. Nej sawv daws ho lam los nrog peb noj thiab ho los saib peb noj seb peb ho nyob li cas noj li cas na. Peb ces noj zaub mov phem phem tas zog xwb os. Tus ntawm no tseem rau siab noj tas zog na, noj tau ntxim qab tiag tiag li na. Noj mov ntse dej ntse kua zaub tsuag kua taub tsuag xwb na. Txawm noj li no xwb los peb coob coob nyob ua ke ces noj qab qab kawg li na. Ua li lawv hais noj mov ntxuag ntsev ntxuag kua txob xwb los coob coob ces ib leeg ib diav ces zoo nkaus li qab qab tas zog na. Puas qab me nyuam? Tam sim no ces ntsaig lawm xwb os, peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug nej lub sij hawm los koom peb os.